Pemilihan hewan kurban ke Masjid Raya Arifan. Ah, tu lah. Pas lah. Boleh tu. Ah, tu hari lah tu. Iyo, jalan cari itu tu. Tadi tahu. Tadi. Iyo. Ada, ada. Jangan tempat dia nak. Nak lo cek lagi. Nak kuat. Ndak tu anu, nah, ladiang anu, nah, lamo, anu. Ndak, anu, ndak di anu, kalau ambiang ambiak, kalau ndak tak jadi, dia jual ambiak. Ayam apa? Ayam apa tadi tu?